sarimatuaon maralaman. Baen damang amang musikna na hombar tusi. Angkat. Di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Nainggolan, nang songon i anggi doli Siregar, boru, bere dohot ibebere na adong di inganan on. Tarlumobi ma mangalap sangap hami tu angka horong ni hulahulanami, tulangnami saluhutna. Paloas hamu ma jo angka amang inang soripada, partingkian na lehet on, asa hujahahon hami songon jujur ngolu ni dainang naung dialap Tuhanta di bagasan partingkian on. Ia ompu na mamopar hami, i ma Ompu Salon Nainggolan Lumban Tungkup, na mangalap boru ni raja i, Raja Siahaan. Dibasabasahon Tuhanta ma di ompungnami tolu anak baoa. Ia anak siangkangan, i ma Ompu Sadari, na mangalap boru ni raja i, boru Manalu, i ma na mamopar hami di partingkian on. Ia anak si nomor dua, i ma Ompu Rini, na mangalap boru ni raja i, Raja Napitupulu. Ia anak si nomor tolu, i ma Ompu Erdi, na mangalap boru ni raja i, Raja Simamora. Ia hami bona ni hasuhuton on, on ma pinompar ni Ompu Sadari, na mangalap boru ni raja i, boru Raja ni Manalu. Dibasabasahon Tuhanta ma di ompungnami i sada anak baoa dohot opat boru. Ia anak siangkangan, i ma bapaknami na hinan naung jumolo marujung ngolu, na mangalap boru ni raja i, Raja Sinambela, i ma dainang na tapadopadop di partingkian on. Ia boru siangkangan, marhamulian ma i tu anak ni amangborunami, marga Purba. Ia boru si nomor dua, marhamulian ma i tu anak ni amangborunami, marga Munte. Ia boru si nomor tolu, marhamulian ma tu anak ni amangborunami, marga Manalu. Ia boru si nomor opat, marhamulian ma i tu anak ni amangborunami, marga Gultom. Ia dainang na tapadopadop on, tubu na di ari tanggal 10 bulan 9 taon 1961. Marhasohotan ma tu damangnami na hinan taon 1981. Jala dibasabasahon Tuhanta ma di dainang on tolu anak baoa dohot opat boru. Ia anak siangkangan na mangalap boru ni raja i, boru Siagian, i ma ama ni Alparo. Jala dibasabasahon Tuhanta ma di angginami on sada anak baoa dohot dua boru. Ia anak si nomor dua dohot si nomor tolu ndang dope marhasohotan. Ia boru siangkangan, Marhamulian ma tu anak ni amangboru nami marga Nababan. Dibasabasa Tuhanta ma di iboto nami i. Dua anak baoa dohot tolu boru. Ia boru si nomor 2, marhamulian ma tu anak ni amangboru nami marga Sitinjak. Jala dibasabasa Tuhanta ma di iboto nami i dua anak baoa dohot sada boru. Ia boru si nomor 3, marhamulian ma tu anak ni amangboru nami marga Pangaribuan. Jala dibasabasa Tuhanta ma di iboto nami i dua boru. Ia boru si nomor 4, marhamulian ma tu anak ni amangboru nami marga Purba. Alai ndang adong dope dakdanak ni nasida. Jadi pungu ma sude pinompar ni dainang on, anak, parumaen, boru, hela, pahompu sian anak, pahompu sian boru, pungu ma sude 24 halak. Marujung ngolu ma dainang on na di ari Sabtu tanggal 29 bulan 11 2025, jam 7 malam di Medan. Jala tutup usia ma dainang on 64 taon. Songon i ma angka amang raja, inang soripada, jujur ngolu manang riwayat hidup singkat ni dainang on na boi hupapatar hami di partingkian on. Mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma di Tuhan. Molo adong tarlumobi utang ni dainang on, utang ni dainang on manang singirna, rade do hami, rade do angka anggingkon, rade do angka ibotongkon na laho menyelesaihon angka paretongan na adong ditinggalhon dainang on di tingki ni ngoluna. Sidok boti ma hami sian bona suhut. Mauliate. Di hamu parmusik nami, molo hami nuaeng dison na sabona hasuhuton, suang songon i hami pinompar ni ompu nami Ompu Pioan, nunga dison hami rinding di naeng mambuat gondang suhut hami nuaeng dison. Gabe ma, gabe. Didok natuatua, martantan ma amang baringin marurat jabijabi, asa horas tondi badingin panulopi ompunta Mulajadi. Alualuhon damang ma jo tu ompunta Mulajadi, i ma Debata na tasomba i, na patupahon hangoluan di hita. Alualuhon damang, amang. Gabe jala horas, amang. Gabe ma, amang. Nunga dialuhon damang tu Tuhan Debata sitompa nasa adong di portibi on. Anggiat ma toho ditangihon angka pangidoan nami. Gabe. Asa tubu anak na bisuk, tubu anak sipajoloon dohot boru sipunjambulan di pudi ni inong nami na sarimatua on. Antong huuduti hami ma, asa paukpauk hudalin na pagopago tarugi. Na tading boi do taulahi angka amang, na sega boi tapauli. Gabe. Atik adong hasalaan hasilapan ni inong nami on di ari tingki di ngoluna, asa saur dohot tu dolok, saur dohot tu toruan, bona hasuhuton dohot pangisi ni luat on. Alualuhon damang tu natua pangisi ni luat on. Gabe. Gabe jala horas, amang. Jadi gabe ma jala horas. Di angka hasilapan. Ni dainang on di ngoluna, antong dohonon nami ma, asa galagala sitelluk inna telluk mardaguldagul. Molo tung adong na sala angka raja nami hamu pangisi ni huta, Amanta Debata ma na mangapulapul. Andorang so hujalo hami gondang mulamula, amang. Gabe. Masa gabe songon i nuaeng parpeak ni aha on. Baen ma, amang, gondang mulamula. Padomu tu godang somba. dibaen ho amang gondang somba i tu Amanta Debata, tangi ma antong Amanta Debata di angka pangidoannami, asa tubu anak na bisuk dohot boru sipulu jambulan di pudian ni inongnami na sarimatua on. Antong udutannami ma asa mangaliat hami pinompar ni natuatua on, liat panggabean, liat parhorasan. Baen amang gondang liat i. Gabe. Ihuthon. So hamu, so. Maju, maju. Baisa. Baisa, baisa. Tuhan i, liat ma tutu panggabean parhorasan di hami saluhutna, di hami na marhahamaranggi pinompar ni ompunami, Ompu Pioan on. Antong, boha, tapangke ma tingki on ate. Molo tung i pe gondangta, sai tapasahat tu borunta. Alai, ndang holan di ahu pola. Baenonta dope gondang siuk. Mamereng tingki ma hita, Bang. I ma. Ya. Ala, ala. Jadi, santabi ma di hamu borunami dohot berenami. Jadi, hulala, jolo sae ma jo sian hami, pasahat hami pe annon hata tu hamu ate. Ise hita mangkatahon on. Jadi, ro hami, nga sude be dison Lumban Tungkup. Tu hasuhutonnami. Apala di anakhon ni natuatua on. Mungkin mulai monding natuatua on, nunga be godang hata angka sipodaon dipeop rohamuna. Holan on do sidohononnami. Unang ma hamu marsijujuran di angka na hurang. Jala tu angka na denggan ma untuk hamuna. Ro hami dison songon mambuat santi. Tung songon on pe di haroronami. Tung otik so sadia pe annongan on, tongtong ma las rohamuna. Songon i ma sidohononku, ditambai dongan. Gabe ma, las ma rohanami, hami bona hasuhuton. Antong pangido damang ma. musikna asa pasahat damang. Di hamu parmusik nami. Gabe ma, gabe. Ala naeng pasahat-sahati ma hami, baen ma jo na hombar tuson. Na uli ma. Idop na elek, jaga. Tulang, di bagasan partingkian on di dipasahat hamu tu hami, tu pargellengonmuna, boru bere, ibebere, na laho, na gabe sada tortor do hita di hamuna na mamuhai angka rajanami, raja ni tulangnami Nainggolan, rap udur do hami angka boru berem ibeberem. Tuson on pe di haroromuna angka raja ni tulang. Las ma roha ni badanmuna, las ma nang roha ni tondimuna manjangkon di haroronami pargellengonmuna. Sidok boti hami pargellengonmuna angka raja ni tulang. Gabe, gabe amangboru. Di bagasan partingkian on pe di hamuna parmusiknami. Songon ganti ilu maneteknami. Manang ndang na marimbas hami, alai on na partingkian na laho berengonnami bohi ni dainang boru Nambela nantulangku na burju on. Gabe. Alani i na ingkon do hami manortor jo nian, baen damang jo gondang na hombar tusi. Gabe ma, gabe. Alani parmusiknami, nangkaning pe ndang na silinu tangan, ndang na marimbas hami, so santabi, ala dua nai lengkon, alani i do lengku. Singkat ni andungnami do on. Nang pe ndang na paninggal tangan hami pargellengonmuna. Ndang na tor las rohangku songon on sarimatua dainang on. Da tulangku da. Gabe, gabe. Baen damang ma gondang. Gabe. Baen ma, baen. Mauliate ma na malo nami. Gabe ma gabe. Tung dilehon ho do elek-elek nami. Tulang na basa dohot nantulang na basa. Di bagasan partingkian on di na laho ro ma hami mangaliat-liati las dison ma nian na laho patuduhon nami somba ni uhum nami tu hamuna maradophon angka raja ni hula-hula i. Adong do hata ni situatua na mandokkon, ndang sudat na pulung nang so sangkot jadi palia. Tung holan tangan marsomba pe angka raja ni tulang, raja ni tulang, saluhutna ma hamuna angka raja ni hula-hula i. Las ma roha ni badanmuna. Alani i angka raja ni tulang, asa panimpos parjongjong ni angka tulang, asa ro hami pargellengonmuna na laho marsomba. Di na laho ro ma hami, di na laho mangaliati bangke ni dainang on, bangke ni nantulangkon, las dison do hami marsomba tu saluhutna raja ni hula-hula nami. Baen damang ma gondang somba i. hita. Ala on ma partingkian, ndang marembas jo hita sahali jo. Nga sanga loja. Alani na, nga mulai nga piga borngin tutu. Padu-padu bangke ni nantulang on. Mungkin nga loja. Alani, raja ni tulang. Gabe. Sian hami pargellengonmu. Holan hata pasu-pasuonmi ma tulang na manggomgom tu tondinami saluhutna, sidok boti hami pargellengonmuna. Gabe ma jala horas di hamuna saluhutna amangborunami, ibotonami, nang simatua ni boru. Di na manortor hami di parsarimatuaon ni natuatuanta nuaeng dison, didok hata Batak i, hinutur dangkadangka mardabuan ebeng-ebeng. Nunga ro hamu marsomba, disumba hamu do hami mardongan hepeng. Antong dohononnami ma songon hata ni na matua i, sabilanga na Sihombing ma pinangkinan, tarsabunga tu sanggar mampori, tu lomo bunga satua. Asa sinur papanan gabe na niula mangomo pardalan-dalan songon i partiga-tiga. Di hauma pe antong tung so jadi marmara, di balian ni huta pe tung so jadi mahua, tumpahon ni Ompunta na martua Debata. Emma tutu. Antong asa borhat hami manabei angka ianakkonnami on. Amang parmusik, baen gondang sabe-sabe. Gondang sabe-sabe. songon i ma di hamu pande suhut nami. Tu suhut pomparan Ompu Salon, upa suhut do ulu ma. Baen na. Upa suhut dohot ulu Sipitu Dai tu hasuhuton pomparan Ompu Salon. Nga? Tanggalan suhut pomparan ni si Sada Jalo ma on. On ma boru bere ibebere da. Boru bere ibebere. Tanggalan suhut pomparan ni si Sada Jalo ma on, Ompu Tambun, i ma Ompu Mastiar, Ompu Maslan, Ompu Charles, Ompu Parulian, nang songon i Ompu Tumiar, Ompu Peri, Ompu Lasmi, Ompu Masta, nang songon i Ompu Tamianna Sirus. Si Sada Jalo ma on tanggalan suhut. Pasupasu ni Amanta Debata ma ulaon on, anggiat dapot na niluluan jumpang na jinalahan, alai mardame sonang ma hita, asa boi tarjalo hita i, unang parcuma hita sai laho tu gareja. Ate, ake, angka inang da, angka ito da. Antong simpulan nami ma ulaon nami, di hami na sahasuhuton, asa tinahu aek tio binahen tu panuhatan, baen ma amang sitiotio, padomu tu hasahatan. Jadi songon i ma di hamuna. Jadi songon i ma di hamuna dongan tubu nami anggi doli, hasuhuton bolon. Gabe, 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 dahahang doli. Dison ro hami hahaanggimuna nang songon i angka borunta laho mangadopi gokhon dohot joujoumuna marhitehite di naung jumolo marujung ngolu dainang na tahaholongi on sian tongatonga ni keluarganta. Marhite i raja ni dongan tubu, dipatupa hamuna adat parsarimatuaonna. Hombar ma i tu tonggo rajanta na bodari, las dipanangkok hamu goar ni ulaon on di na mamungka huta ompungta Ompu Sadari. Anggiat ma tutu marhitehite dos ni rohamuna bona hasuhuton nami, dipasupasu Tuhanta ma hamuna saluhutna. Gabe ma angka na niulamuna, sinur angka na pinahanmuna. I ma tutu. Asa tubuan anak na so tubuan anak, tubuan boru na so tubuan boru. Dapot angka parkarejoan na so parkarejo dope. I ma tutu. Tu bisukna angka na marsikola. Molo tung songon on pe nang di haroro nami raja ni dongan tubu, mangadopi gokhon dohot joujoumuna, las ma rohamuna. Hombar tusi, dison adong dipatupa hami songon parbue ni tangan nami, laho dalanta ma i masiurupan di angka ulaon silas ni roha nang songon i habot ni roha. Anggiat ma songon nidok ni natuatua, tung otik pe on anggi doli so tung pola ditinggalhon ho, godang pe on so tung pola hatop diahi ho. Dipasupasu Tuhanta ma pangkeonmuna. Ia tu gula pe on tuhoronmuna, tu tonggina ma pandeonmuna. Ia tu sira pe on tuhoronmuna, tu asinna ma pandeonmuna. Songon i ma hata na jempek sian hami hahamuna Toga Nainggolan pinompar ni Sibatu. On pe anggi doli, pasahat ma jo tu ho anggi doli nami Siregar. Rap masuk hami ate. Olo, olo. Mauliate ma. Haha doli, marmula na uli na denggan di na mamungka huta ma ho raja, naung targoar ma huta i huta Ompu Sadari Nainggolan. Olo. Marhitehon i ma di ari na uli na gok on, gok roha nami, hami anggi dolimu, mandapothon gokhon joujou, tonggo sisada tangiang hita di angka ulaon na songon on. Maminta mamasu ma antong Amanta na martua Debata, ai Ibana do na tatonggo, dalan do ulaonta on, dalan do huta Sadari Nainggolan i, anggo na manahaphon tua, na manahaphon asi, na manahaphon pasupasu, pasupasu na gok sian Tuhanta na martua Debata do. Alai na pos do roha nami, na pos do rohanta. Dison naung rade hita tampakna tajomna rim ni tahi gogona. Hita Nainggolan dohot anggimuna Siregar, sisada gogo tangiang mangarangguthon sian na martua Debata i, asa tarulipasu tamba ni angka naung jinalomuna haha doli. Hami anggi dolimu tung so sadia pe ro tuson, tung so na mangkurangi do roha ni gok ni rohanami mandapothon hamu raja haha dolinami. Tung di na ro nami mamboan siangka na nidokna somba ni uhum mandapothon hamu, i ma bangko ni adatta on na marsiurupan do songon hata na parjolo hahana dohot anggina. Alai marsampur tu na uli, i ma adat tong mamio Tuhan. Ai ibana do panjouon, ibana na mora do Debata, molo hita jolma do hahang. Alai hombar ma tu unduk ni rohanta, martangiang, marsinggang hita tu adopanna i, alai anonna do na tama, sesuai do amalta. On pe, mauli pe tung songon on, di haroro nami mamboan sinamot na saotik i haha dolinami, rajanami. Gabe, gabe. Dipasupasu Tuhan na sangap i ma tong marmulia ma. Dipasupasu Tuhan ma roha pingkiranmuna. Sude pinompar ni angka na uli na bagak on, na lagu on, di pangarantoan dohot na di huta on. Tongtong ma tangiang masitangiangan. Asa Tuhanta na basa i mangaradoti ibana. Na so sohot di Tuhanta ma tong mangalualuhonta, dipasuhot ma di angka pangkat, tongtong ma dilului ibana, alai mardongan Debata ma ho amang, mangalului angka na ringkot dia manguduti pargulumiton di parngoluon. Di Papua pe ho anakku, dohot angka parumaen. Pos roha, on ma Toga Nainggolan, Toga Siregar, mamboan tangiangna tu ho, asa tinggil manangi Amanta na martua Debata, dongananna ma ho arian borngin. Songon i ma jo hata na gok sian hami, anggi dolimuna Siregar. Mauliate ma haha doli. Gabe, gabe ma. Uli otik so sadia silua ni tangannami na boi tarpatuk hami, dalannami mangurupi angka datulang i. Pos rohanami, las ma rohamu, uli ma nang partondionmuna. Dohonon ma manimpuli hata sian hami, asa bagot na marhalto ma di agatan dung marmeang. Horas raja i tulangnami na manjalo, tangiangkon hamu tulang na niula ni tangannami margandaganda di angka singkat ni na mangalean. Sidok boti hami tulang. I ma tutu, angka lae. Hata on tu dia ma tulang. Nami. Asa borhat hami manopot anggi dolinami. Baen ma mulamula somba las padomu ma tu gondang liatliat. Las dison ma tapasahat. Jadi songon di hita saluhutna, di hita pinompar ni Toga Nainggolan na gabe i, boru, bere, ibebere. Molo tung songon i pe hasea ni ulaon na boi hupatupa hami na laho dalanmuna, dalannami pasangaphon hamu rajanami, las ma rohanta disi. Antong simpuli damang ma, jalo damang ma sitio-tio i. Jadi songon i ma di hamu amang pandenami. Asa pinahon na mual tio binamba tu panahatan. Baen damang ma sitio-tio, las padomu ma tu gondang hasahatan. Molo gondang hasuhuton dohot di hita pinompar ni Toga Nainggolan, boru, bere, ibebere, nga singkop be ra. Asa masuk hita tu acara tu tulang Siahaan, i nama. Tulang Siahaan. Hupasahat hami ma partingkian on tu raja i tulangnami Siahaan. Bona tulangnami Siahaan. Sauduran ma raja i, sahali masuk ma raja i. Gabe ma jala horas di hamuna tulangnami Siahaan, bona tulangnami Siahaan. Mauliate ma di Tuhanta na basa i, nung sahat hamu rajanami di pogu ni inanami. Hupasahat hami ma partingkian on tu raja i. Mauliate ma amangboru. Dison nga ro be hami tuntuna. I ma marga Siahaan. Didok hamu nangkaning bona tulang dohot bona ni ari do tahe. Tulang dohot bona tulang. Dison nga ro be hami, nunga marsijalangan be hita, alai molo tung songon on pe parpeakna nuaeng haroronami, otik so piga hami na ro angka raja ni amangboru. Mauliate ma, diboto ho do ra kondisi nuaeng. Alani miak ninna na so adong, tontu ma i deba. Alai tung songon i pe, aha na tontu na naeng sipeakhononta. Partiga-tiga na di pinggir dalan i. Manang aha annon. Padao hamu sadi gabe mengganggu tu kendaraan. Songon i ma amangboru. Partiga-tiga ni on, hunti-huntian ni angka nantulangmu nangkaningan na huboan hami. Manang na dihunti nantulangmu nangkaning hahunti-huntian. I ma eme na manlundu. Asa anggiat ma tutu manlundu parhorasan panggabean di hamu saluhutna. Pinompar ni namborunami on, naung saur matua on. Molo tung songon i pe hunti-huntian na huboan hami nangkaning. Las ma roha ni badan, las roha ni tondi. Songon i ma jo hata sian hami sidok boti. Tu dia ma peakna muse amangboru. Jadi gabe ma jala horas di hamuna raja i tulang nami. Pasahatonmu hian do nangkin nian i baru hatahononmu hatami. Alai las ma roha disi, uduti damang ma. Gabe, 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 amangboru, gabe, gabe. Jadi mauliate ma di Tuhanta na basa i, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di hamu saluhutna pinompar ni amangborungku. I ma na opat ompu i. Dison diboan hami i ma eme na marlundu manang parbue pir. Asa anggiat ma tong tangi Amanta Debata marlundu panggabean, marlundu parhorasan. Tumpakon ni Tuhanta tu joloan on di hamu saluhutna pinompar ni amangborungku na hinan, sahat tu na saur matua. Dohot i ma sijagaeron. Amangboru, huboan hami dison songon hata ni na matua i do. Asa tu sanggar ma inna amporik, tu lubang ma inna tuang satua. Tu dia hamu mangalangka sude pinompar ni amangborungkon, tusi ma tong hamu dapotan tua. Dohot silinjuang, hata ni na matua na mandokkon. Lomak silinjuang inna, lomak so binaboan. Aha pe na niula tanganmuna antong tu pudian ni on, laos jabot ma antong dalan ni angka pangomoan. Asa hupasahat hami ison, i ma songon sijagaeron tu hamuna raja ni amangboru. Jolo taliathon do ate. Parmusik nami. Asa hupasahat hami tu pargellengon nami on. I ma sijagaeron on. Baen ma amang gondangna na hombar tusi. baik na di tano parserahan, baik na di parsingkolaan, baik na so angka marhasohotan dope. Asi ma antong roha ni Amanta Debata tu joloan on. Jemuk-jemuk ma antong dalan ni pangomoan duluanmuna di tano parserahan i. Lam tu bisukna ma hamu angka na marsingkola, lam dapotan karejo ma antong hamuna na so markarejo. Songon na hupasahat hami nangkin sijagaron i tu hamuna saluhutna pinompar ni amangborungku. Jagar ma antong dalan ni angka pansamotan, jagar dalan ni angka panggabean, jagar nang di hajolmaon saluhutna tu hamu. I ma tutu raja nami. Songon i ma jo hata sian hami, i ma taringot tu parbue pir nangkaningan i. Asa anggiat ma antong pir pongki bahul-bahul pansamotan. Pir ma tondi di hamu saluhutna, luju-luju ma dalan ni angka pansamotan. I ma tutu. Amangboru, di na martonggo raja hita na bodari, adong do huboan hami son ulos siganjang rambu, na sitorop na ganjang jala sitorop rambu. Amangboru, di rohangku nian, ganup do hamu ulosan nami. Gabe, gabe tulang. Alai, ala so piga hami ni, marbindu-bindu ma jo ake. Gabe, gabe tulang. Dia do, goari ma jo na. Jadi molo tu parpeak ni ulos angka amangboru songon on ma didokkon nangkaningan. Parjolo ma tu pinompar ni Ompu Elparo. Tolu anak, opat boru, pahompu, sian anak, sian boru. Asa tor singkop hamu ma halakna disi. Pinompar ni Ompu Elparo. Jadi, tolu anak, opat boru, sahat ma tu pahompu sian anak sian boru. Mangadopi hulahulanta on Siahaan, di hita pinompar ni Ompu Maos. Boru, bere, ibebere. Ingkon dison do hita, asa tajalo. Ompu Elparo, tolu anak, ampehon hamu ma jo, ampehon. Angka ibotongku, ibotongku. Dohot lae. Las mangihut ma muse tu boru nangkaning opat. Siangkangan, Sinababan, Pangaribuan, Martotor. Togu ma paulak ma tu inganan nasida. Buat tu sa baba. Taruhon torus. Taruhon. Opat boru nangkaning, angka amangboru. Nababan. Iya, Nababan. Mana Nababan? Buat torus keliling. Nga, pasahat ma, nga boi so. Holan sahat i tempatna. Nababan. Iya. Boru ma nangkaning opat. Sada. Baen. Lengkapi sude, lengkapi sude. Unang terlambat hita mangalehon pasupasu. Torushon. Oke, torushon. Oke. Penggeng sarumatua banyak rejeki. Sada nai. Baru nangkaning tu pahompu sian anak ma muse da angka boru da. Balik, unang balik, unang balik. Na salama miakon hita. Sialparo. Asa peak tu hapeahanna. Pahompu sian anak ma nangkaning amangboru, baru pahompu tu boru. Jalo ma. Sian siangkangan i ma ra. Nababan. Ise ma na ummatop pintor na denggan i ma, na uli ma i. Holan na manjalo do, anggo sada do na sude baenonmuna on. Oke. Dipasupasu Tuhan ma. Pahompu sian anak nangkaningan on. Sian boru, sian anak nangkaning. Nunga, antong pinompar ni Ompu Sadar didokkon nangkaning sada anak, opat boru. Idia nasida. Tor perlengkapi hamu. I do na hatop i ma. Baru Manalu dohot pomparanna da, na boru da, unang marsaritaan hita da. Manalu dohot pomparanna. Dohot pomparanmu ma i. Ba, non, bere on. Baru na mangihut muse Gultom. Gultom, idia pomparanmu? Oh, oke. Oke. Jadi pahompu sian anak muse. Sada pahompu sian anak, sada sian boru, sada sian nini, sada sian nono, sada sian ondok-ondok. Sian anak dohot sian boru. Ompu Sadari. I do dibaen pembukuan di sini on na so pasahat hami tu hamuna. Dua nai. Jadi, Asa tor ihut muse hita. Gabe, Tulang. Pasanggoman ma tu gelleng ni Ompu Alparo muse dua nai. Pasahat. Tu ise? Patudu hamu ma alatna asa huampehon hami. Angka songon i ma i amangboru. Tolu ma, Tulang, jo. Dua, dua. Nunga? Tolu, gabe tolu ma, Tulang. Tolu. Tolu on. Baen na tolu, tolu. Ompum. Sai ndang sada panjaloan i. Ndang sada panjaloan i, Tulang, makana. Eh? Oh iya. Dia na boru nangkaning. Jangan salah kita, Amangboru. Kita tengok dulu suami istrinya. Nggak boleh gitu, Amangboru. Jangan salah kita. Boru na sumorang nangkaning, dia. Lak bereng hamu, nda mirip apalagi. Oke, jangan salah kita. Iya. Lak bereng hamu, lak foto hamu. Iya. Ni on do, ni on ma, ni on. Ya, pinompar na. Tauduti muse, tu dia muse. Jadi songon i ma muse tu amangboru nami. Pinompar ni Ompu Bilmon. Sada ma tu anak, sada tu boru, i do dison. Pinompar ni Ompu Charles ma muse, anak sada, boru sada. Ompu Charles. Charles. Ompu Charles, nga dia ho? Baru si Jendato. Jendato. Nga. Nga. Tetap siap sedia. Tu Ompu Tumiar do on, sada anak sada boru. Ompu Tumiar. Sorpi ma, Sorpi, ho pala pasahaton on itu namborum. Ulala, nga songon na pas be on, na hurang saotik nai nama di hami. Songon i do raja ni amangboru. Ala ho do mambaen silas ni roha dison dohot mangula ho dohot na loja ho. Sandok di parsaut ni ulaon on marga Nainggolan. Ro ma ho amangboru. Adong do tongtong di ho pasahaton nami. I do. Songon i ma tu ise dope. Godang do buat hami. I do nangkaning amangboru. Ala ho do silojaloja dison jala saut parsautna. Di mangulahon angka ulaon i. Ulala, nga tangkas be diboto ho songon dia nangkaningan on. Parsahat ni ulos na hupasahat hami tu pinompar ni namboru nami on sude saluhutna. Nunga tingkos be. Alai tongtong do adong sipasahaton nami di ho amangboru. Ala ho do na umloja, ho do ma pasauthon ulaon on di angka na marhata dohot dia segala macam. Sandok ingkon singkop do pasahaton nami sada tu ho amangboru nami parsaut. Dos rohanta, molo hilala roha sude do hita paturehon ulaon on. Asa dos rohanta. Songon on, ndang na pilih kasih au da, ndang santabi angka amangborungku da. Masuk jo ho amangboru tuson. Amangboru. Masuk jo tu jolo jo, amangborungku. Masuk ho tuson. Barita gabe, torop barita horas. Maju sada jo. I do. Aha ma tu amangboru. I do. I ma las ni rohanami. Maramangboruhon hamu. Songon i ma bona tulang i. Di tonggo rajanta tolu. Hurasa amangboru on, hamu ma jo pabeakhon on. Gabe, gabe tulang. Sada ma tu anak, sada tu boru, sada tu pahompu. Unang balik, unang balik. I do. Dos rohamuna. Jadi songon i ma tu namborunami. Ise muse? Namboru. Jalo hamuna. Namborunami, dos rohamuna. Sian bona tulang. Dos rohamuna. Iboto ni, ndang iboto ni halak on. Olo, toe ma, toe ma, pasahat ma. Ima. Sada nai tu pahompu. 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 Ai dia, pahompu i. Olo, tu parsagoan ma muse di pahompu ate, tu dia. Son do? Olo? Oh, toe, toe, ia. Agar tu angka na baen tu ribur-ribur magodang i gabe goar sipeleheleheton. Pinompar ni namborungku. Gabe. I ma na opat i. Da, nunga sirsir be hamu hualusi hami. Olo. Asi ma roha tong roha ni Amanta Debata. Sai las ma tong tu pardagingonmuna i ulos na hupasahat hami, anggo mamasumasu Amanta Debata do. Asa anggiat ma tong tu angka na mangihut, tu ganjangna ma di hamu umur, tu torokna ma nang pinompar, lam tu sadana ma hamu berengonnami sahat tu tingki ari na naeng ro. Tarlumobi ma songon hamu muse tulangmuna, hamu ma tulangmuna naposo. I ma na tinggal di Pandan. Anggo ni on ompungmuna on nga matua be. Boha bahenon, ate. Molo bagak hubereng hami hamu jala sada, hami pe antong angka tulangmuna, mengkel do hami, jala sahat antong naung pasupasu i tu hamuna. Jadi songon i ma jo amangboru, ulos na boi pasahat hami, jala songon i ma muse hatana na boi tardokkon hami, dalannami mangido tu Amanta Debata, pasahat pasupasu tu hamu saluhutna. Sibuat boti amangboru. Gabe ma rajanami, nga huampu hami martonga ni jabu rajanami. Antong hatahononnami ma, anggiat ma marlundu panggabean parhorasan di pinompar ni inongnami na sarimatua on tu ari na mangihut on. Angka tulang, nantulang, ompung doli, ompung boru. Gabe ma amangboru, gabe. Molo tung ro pe hami maniutniut raja i, jarijari sampulu unduk nang simanjujungnami, halashon raja i ma i pangido ma tu Amanta Debata, asa tubu angka na lomak tu ari na mangihut on di hami angka pinomparmon. Asa boi hupajagar hami hamuna saluhutna hulahulanami. Sidok boti ma rajanami, antong di hita saluhutna na sahasuhuton asa borhat hita manombanomba. Manombanomba tulangta, jongjong hita asa tapinta gondangta. I do, tor rimpa, rimpa. Sude pinompar ni Ompu Maos. Ro hita. Amang parmusik, asa borhat hami maniuk las manomba raja i, hulahulanami Siahaan, baen nang musikna, Marlojong Ahu o Tuhan. Di hatamuna angka amangborungku, jari-jari sampulu, unduk nang simanjujung, i do hatamu tu hami. Alai hubereng hami amangboru, di hadirionmuna i, ro hamu marsomba tu hami. Asa songon hata na matua do na mandokkon, ni hutur dangka-dangka inna, angka dekdek ebeng-ebeng. Ro hamu marsomba tu hami hula-hulamuna, ompungmuna, marga Siahaan. Huhut do ibaen hamu ma antong mardongan hepeng. Laos disi ma muse dipasahat hamu juhut na marsaudara i. Asi ma antong roha ni Amanta Debata, lam tu gandana, lam tu tiona ma tumpakonmuna tu angka ari na mangihut, sinur ma pahan-pahanan gabe na niulamu tu joloansa on. I ma tutu rajanami. Dohot dibaen hamuna, i ma mual tio manang sitonggi-tonggi. Asi ma antong roha ni Amanta Debata, lam tu tonggina ma daidaionmuna tu angka ari na mangihut. Tarlumobi ma di sude pinompar ni on, namboru mangulahi nami on, tu angka ari na mangihut di angka pinomparna. I ma tutu. Songon i ma jo hata sian hami, sibuat boti ma amangboru. Ba sitio-tio na so hata ni amangboru. O, pande nami. Ala naung simpul hami pasahat ulos na ganjang, ulos torop rambu tu raja ni amangboru nami. Asa songon hata ni na matua na mandokkon, tinahu mual tio inna, binaen tu panuhatan. Baen ma amang sitio-tio, laos padomu tu hasahatan. Jadi di hamu angka borungku, buat hamu ma tu jabu ni halak lasi ia. Itu. Partingkian on tu raja i hula-hula nami Manalu. Hita marga Manalu saluhutna. Boru nami, bere nami, i ma bere nami. Di naung ro gora-gora ni raja ni amangborunta marga Nainggolan, asa dison hita rinding. Laos suang songon i ma di hamuna tulang nami Pareme. Dison ma hita tulang nantulang mangadophon raja ni amangboru nami marga Nainggolan. Di hita marga Manalu saluhutna, boru, bere, i ma bere nami. Dison ma hita rinding mangadophon raja ni amangboru nami marga Nainggolan. Di hamuna boru nami, boru nami, boru nami. bagasan partingkian manang na di ari sadari on. Di gokhon dohot joujoumuna tu hami hulahulamuna saluhutna marga Manalu. Ro do hami raja ni angka amangboru laho mandapothon hamuna. I ma di parsarimatuaon ni ibotonami Ompu Alparo boru Nambela di bagasan partingkian on. Laos marhite i ma raja ni angka amangboru, dipatimbo hamu ulaonta mulai sian nantoari sahat tu sadari on. Alani i ma di na mamungka huta amangborunami dohot namborunami dohot laenami di bagasan partingkian on. Di siala ni i, di tangiangnami ma antong angka raja ni angka amangboru tu Amanta na martua Debata, asa anggiat di hamuna saluhutna pomparanna. Tongtong tangi ma antong Amanta na martua Debata asa anggiat dipasahat tu hamuna saluhutna di angka na ringkot i, di angka ngolu siganup ari, di angka na so dapot rongkap, dipatudu Tuhan ma rongkap na uli, rongkap ni na denggan di nasida tu jolanta on. I ma tutu, Tulang. Di angka na so tubuan dakdanak, dilehon Debata ma di angka situbuan dakdanak di nasida. Di angka na marsingkola, tongtong ma dipasahat Debata di nasida angka bisuk, asa anggiat jumpang na jinalahan dapot na niluluan nasida tu jolanta on, marhitehon di tangiang ni hami hulahulamuna saluhutna. I ma tutu. Di siala ni i, di harronami angka raja ni angka amangboru laho, olo, olo. Di harronami raja ni angka amangboru laho mandapothon hamu na huboan hami do eme na olo marlundu. Asa anggiat di tangiangnami ma antong tu Amanta na martua Debata, asa anggiat marlundu ma di hamu na hagabeon, marlundu nang hapistaran, marlundu nang sijahaon ni tangan di hamuna saluhutna pomparan ni amangborunami. Asa adong hata ni na matua na mandokkon, asa pir pongki bahulbahul ma pansalongan. Asa pir ma tondi ni hamuna saluhutna pomparan ni amangborunami saluhutna, lujuluju ma di hamu dalan ni angka pangamotan tu jolanta on. I ma tutu. Laos marhite i ma raja ni angka amangboru, tongtong. Jadi, olo, olo. Jadi songon i ma. Ala sauduran do hami nuaeng dohot tulangnami pareme, ba nuaeng hupasahat hami ma jo tu hamu tulang soara on. Ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna, julujulu ma dalan ni pangamotan. Laos songon i ma eme na marlundu. Marlundu ma panggabean parhorasan di hamuna. Marlundu ma di hamuna parhabisukon. Marlundu ma di hamuna angka hamoraon dohot gabe na niula tu angka na naeng ro. Molo pe tung songon i di bagasan tingki on, naung hupasahat hami i ma eme na marlundu dohot eme dohot parbue pir, las ma rohamu. Sidok boti ma hami buti angka amangboru, mauliate. Gabe, torushon damang ma. Sali mangalusi ma annon tulang. Olo, olo, amangboru. Jadi songon i ma angka amangboru. Di singkat ni angka naung binoan ni nantulangmu parbue pir dohot eme na olo marlundu, adong do hupatupa hami raja ni angka amangboru, ulos sangkot manang ulos siganjang rambu. Tarsongon on ma pardalanan na hubaen hami raja ni angka amangboru. Gabe, gabe tulang. Ai baen ho tulang, tulang mangihut. Ah, nangkining pareme. Adong si pareme. Jadi tangihon amangborungku ma sian i. Di tubu ni ibotonami on, tolu ma anak, opat boru, ba saluhutna ma nasida tok ris. Boha amangboru, ba tor pasahatonnami ma na jalo asa bulus. Rade ma hami disi tulang. Maksud tu angka amangboru, asa marjojor angka berenami sian anak dohot boru. I ma parjolo jo angka amangboru. Agora tulang ma. Ala laho pasahat ulos ma hami nuaeng tu berenami, baen damang ma gondangna na hombar tusi. ma muse angka amangboru. Olo tulang, olo tulang. Lanjut ma muse tu namboru ni berenami on. Opat ma namboru ni berenami on. Parjolo, ala naung parjolo marujung ngolu ni namborunami siangkangan, ba Manibintang ma dohot angka ibotona, sejarah pajaloan ma nasida. Mangarade namborungku, Ama Nibintang i ma. Lanjut ma muse, ulos ma hami nuaeng tu ibotonami manang tu namboru ni berenami on. Baen damang ma musikna na hombar tusi. Talanjut ma muse. Olo tulang. Ulos tu pahompu sian anak dohot tu pahompu sian boru, baen damang ma musikna i. Terus ma tulang. Lanjut ma muse angka amangboru. Di na marhahamaranggi manang na mardongan tubu. Parjolo hupatupa hami parbalige. Parbalige. Talanjut ma muse angka amangboru. Olo tulang, olo tulang. Asa hupasahat hami ulos on tu berenami, baen damang ma musikna na hombar tusi. Talanjut ma muse angka amangboru. Olo tulang. Jadi songon on angka amangborunami manang dongan tubu ni laenami on. Laenami na hinan. Ala hubereng hami do angka raja ni angka amangboru. Mulai dung marujung ngolu ibotonami on, Ompu Alparo boru on. Hubereng hami do di halojaonmuna i mambaen asa denggan angka ulaon on angka raja ni angka amangboru. Jadi bungka hian rohanami raja ni angka amangboru pasahathon tu hamuna ulos siganjang rambu manang na tu parsinabul. Dua halak ma hamu raja ni angka amangboru. Las ma roha ni amangborungku. Jadi songon i ma. Di hamuna raja ni amangboru nami, di naung hupasahat hami ulos sangkot manang ulos sitorop rambu. Sai anggiat ma antong di tangiang ni hami angka hulahulamuna saluhutna, asa sangkot ma di hamu na uli, sangkot na denggan tu joloan on di pudian ni iboto nami on. Ima tutu, raja nami. Asa dohonon nami ma songon hata ni na matua na mandokkon. Gabe, gabe. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean ni Tigaras. Di hamuna saluhutna di pomparan ni amangboru nami hinan, sahat tu pomparan ni iboto nami naung tapadotpadot di bagasan tingki on. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan, jala leleng ma hamu mangolu. Ima tutu. Songon i ma hata sian hami hulahulamuna marga Manalu, nuaeng hupasahat hami ma tu tulang nami pareme. Gabe, gabe tulang. Gabe, gabe tulang. Ala memang sesuai dohot tonggo raja i, ba tolu naung sian hatanta, ndang i do? Gabe. Jadi anggo hami nian mangido, ndang i do naeng? Ai malo do nian angka nantulang mon martonun, manang sadia hian pe boi do. Olo, tulang na burju. Sepakat hita, ndang i? Olo, tulang na burju. Jadi laos songon i ma, maksudhu unang pola marpersi-persi be annon. Ala molo dua hali marbasu, dua hali mangan. Olo, tulang. Jadi maksud nami molo pe mardalan sian hami unang lulu-luluan on angka dongan. Boasa gabe onom sian i unang gabe inna. Olo, tulang. Olo, jadi satangkas, ndang i do? Jadi maksudhu. Maksudhu songon, ba hita ma, maksudhu asa sekalian do maksudhu na onom i goari. Baen tulang ma, baen tulang ma. I do, ba dos rohanta, dos rohanta. Baen tulang ma. Molo ingkon dua hali ba na denggan. Jadi hupasahat hami ma jolo parjolo ulos on tu tubu ni anak. Sian namboru nami ma i da, ala ai sada do huboto bere nami on, ndang i do? Jadi tu tubu ni anak ma i. Asa hupasahat hami jo ulos siganjang rambu on tu angka pomparan ni namboru nami on. Baen ma jolo gondang na hombar tusi, amang. Jadi laos hulanjuthon ma muse ate. Olo, tulang. Jadi sada ma mojolo muse tu bere nami na so mangoli i. Duansa ma nasida, parsagoma ma nasida. Duansa ma nasida. Duansa ma sian torus sahali. Anggiat tung mangkirap sian na dao, manjou sian na jumonok angka rongkap di bere nami. Gabe. Dapothon damang asa hupasahat hami angka silas ni roha, baen damang. Jadi songon i ma di hamu angka amangboru nami. Anggiat ma tu angka na naeng mangihut on, marbarita di dolok, marbarita di toruan ma pomparan ni angka namboru nami on. Ima tutu, tulang. Anggiat ma di angka na so mangoli, marhitehon di pudi ni parmonding ni iboto nami on, sai anggiat ma tubu dapotan angka rongkap. Di angka na so tubuan anak, tubuan anak ma tu angka na naeng ro. Jadi tung songon i pe, songon hata ni situatua na mandok pasupasu, dohonon nami ma tu hamu. Asa untemungkur ma nian pehon tu pinggan pasu. Horas hamu saluhutna, Tuhanta ma mamasumasu. Ima tutu. Asa pantik ma bulung siala, lomak bulung ni hariara. Manumpak Amanta Debata, manghorasi angka na badia. Ima tutu. Antong sahat ma solu, sahat ma tu panggabean, sahat tu Tigaras. Horas hamu saluhutna sada hasuhuton, jala sahat tu parhorasan. Horas ma jala gabe, hupasahat hami ma mikot on. Jadi, mauliate ma tutu. Jadi dison amangboru, ro do hami nuaeng hulahulamuna sian bona ni ari. Olo tulang. Jadi dison di pangidoanmuna pasahaton nami ma tolu ulos. Olo ompung. Ala berhubung hami sian bona ni ari nama. Berarti bapa mangudahi ni imana nama nuaeng kan. Ai angka pinomparna hubereng hera singkop na dapot. Jadi hasahatan ni ulos on, sada ma on tu anak ni namboru nami on. Gabe tulang. Nai hamu ma manontuhon alana na di ginjang nama hami. Mauliate. Gabe ma. Borhat nami manomba raja i. Baen amang musikna. Sai anggiat ma di tangiang ni hami hulahulamuna, martamiang ma hami antong tu Amanta na martua Debata, asa anggiat gabe ma antong na niula tanganmuna di juma, sinur ma pahanpahananmuna di huta, tu horasna ma hita saluhutna. I ma tutu. Asa dohonon nami ma songon hata ni na matua na mandokkon. Asa bagot do na marhalto, dolok do anggo na marrobean. Horas ma hami hulahulamuna na manjalo, tu gandana ma antong di hamuna raja ni amangboru, bere nami saluhutna na mangalean. I ma tutu. Songon i ma hata sian hami saluhutna angka bere nami, amangboru nami, mauliate. Gabe, gabe angka tulang, jalo damang ma sitiotio i. I nama amangboru. Jadi songon i ma di hamuna parmusik nami. Di Siaranong Simpul, di angka paradaton i hupasahat hami tu raja ni angka amangboru nami dohot bere nami. Asa ro hata ni na matua na mandokkon, asa tinahu tio ma inna binahen pe tu panuhatan. Baen damang ma sitiotio, las padomu damang ma nang tu hasahatan. Hulahon hami na 70 Simamora Sagala Turnip. Hulahula na marhahamaranggi, na 70 Simamora Sagala Turnip. Di hamu hulahula nami. Na 70 Simamora Sagala Turnip. Partingkian on hupasahat hami ma tu raja i. Boru nami, lae nami, hupasahat hami sian hami angka tulangmuna marga Simamora, tong do mauliate godang. Dison otik so sadia do di haroro nami, maklum ma hamuna ala ni situasi. Adong do ala ni kereta bensin ndang adong ujungna, adong do pardalanan nunga, sampe hudok do adong dope na so ro, ningku nangkin tu bere kan. Jadi maklum ma hamu boha baenon. Gok dope nunga di dalan angka dongan nami. Jadi marhite i, di haroro nami bere dohot angka boru, saluhutna ma pinompar ni na tininggalhon ni boru nami on. Tangkas do boto hami sidok tonggo raja, na mambaen huta nama muse sian ompungmuna. I ma di parsadaan ni ompungmuna tu ginjang muse, sekaligus manuan hau na margota. Songon hami Simamora, hulahulamuna, martangiang do tu Amanta Debata, diboan angka inanta on do nangkiningan. Eme na olo marlundu, asa marlundu di hamu parhorasan panggabean. Suang songon i adong angka parbue pir, pir ma na tondi madingin, pir ma tondi matobo, tumpahon ni Ompunta na martua Debata. I ma tutu. Sidohonon nami tu hamuna, di saluhutna pinompar ni naung pinatimbamuna, sai anggiat ma ianakhon hamu tu dolok, dapotan na liat na lambok. Turun hamu tu toruan, dapotan mual na tio, iala hamu tu dalan na bidang, dapotan ampabaga na lumomak. On ma tangiang nami. Asa tubu ma di hamuna anak siulangbulangan, boru sisampesampean, di jolo siahaan, di pudi sipainteon. I ma tutu. Tamba ni angka bere, angka lae dohot boru. Molo tung adong dope di pinompar ni lae nami na parjolo na pinangkokmuna i, na so marhasohotan, basa ma Tuhan, dipatupa, dipauli Debata ma sirongkap ni tondina. I ma tutu. Alai molo tung adong pe na so maranakhon, dipasupasu Debata ma parbue ni bortian ni angka boru nami, asa anggiat di tangiang nami marhitehite di partuat ni boru nami on, asa tubu ma di hamuna anak siulangbulangan angka tu tingki na ro. I ma tutu. Alai sidohonon nami tu hamuna. Tung songon i pe, di paboa nami di haroro nami nuaeng. Las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimuna. Antong dohonon nami ma songon hata ni situatua, asa tung tagap hamu manjalo sian i. Asa ganjang do inna bondar, tio do anggo sungur. Di hamuna saluhutna pinompar ni ompungmuna na pinasadamuna i. Torop ma di hamu pinompar, jalo huhut ma siganjang umur. I ma tutu. Asa bona ni anak puli ma inna harorana sian Dolok Sitapongan. Di hamuna saluhutna ro ma angka na uli, jomuk-jomuk ma dalan ni pansamotan. I ma tutu. Antong ganjang do inna bona tobu, marboras nunga tua. Nunga tataruhan annon boru nami on angka tingananna. Leleng ma ho mangolu, sahat tu na saur matua. I ma tutu. Jadi na roha nami mengenai na tata sinabudari nama ate. Gabe, gabe. Mardomu tusi amangboru, sesuai do angka hata, mantong goraja na bodari, tolu do huboan hami ulos. Alai so tung manarita hamuna, alai sitolu-tolu on hupeakkon hami, ai maol mura do hami pajumpa dohot berengkon. Jadi na parjolo tu berengku ma parsagala. Gabe. Bau. Gabe, Amang. Parindahan na susu, parlompan na tabo, jidoho manogot taronokkon dohot ari. Ala pasahathon ulos nama hami angka tu pargelleng nami on. Ala pardeiri ba, marang-arang deiri. Jadi mauliate ma di hamuna hulahula nami, parmusik nami, asa borhat hami manomba hulahula nami on. Baen amang musik nai. Sanomba. Jadi songon i ma raja nami. Songon hata ni angka na matua, nihutur inna rangka-rangka, laos mangihut ebeng-ebeng. Dipasahat hamu nuaeng manortor hami, laos pasingot mangihut dohot hepeng. Molo hatamuna sai ditor, anggo pambahenanmuna tung di ginjang do huida, ala ni marga ni las ni rohamuna, tung somba do hamu marhula-hula elek marboru. Marhite tangiang nami, anggiat ma Asi roha ni Amanta Debata, disahaphon Debata ma tangiang nami laho tu hamuna. Songon i ma dohonon nami tu hamuna. Antong dohonon nami ma songon hata ni situatua. Asa binsar ma ninna mata ni ari sian habinsaran, poltak mata ni bulan sian hasudutan. Di hamuna saluhutna pinompar ni, i ma ompungmuna na pinasahatmuna. Tubu ma di hamu anak na pistar dohot boru sidenggan parulan. I ma tutu. Songon i ma pandohan nami. Gabe, gabe. Antong molo songon i amang pargual pargonsi. Ala nunga hupasahat hami hata na uli hata na denggan. Asa tinahu ma inna tio binahen tu panuhatan. Laho pangengge ni boras, baen damang ma sitiotio dohot hata horas-horas, asa dung hami horas tolu hali. Jadi songon i ma talanjut simatua ni boru. Jadi songon i ma di hamuna simatua ni boru, dilehon hami partingkian on di hamuna angka raja. Nababan, Sitinjak, Pangaribuan, Purba. Amangboru. Sebenarna sian tubu ni inanta on nuaeng Nababan do parjolo kan i do nuaeng. I do. Paduahon Sitinjak. Ya. Jadi mauliate ma, sian hami ma sian marga Sitinjak do nuaeng. Oh, gabe, gabe, gabe amangboru. Jadi dos ma rohanta ate, di hita angka na marpariban, marhahamaranggi ate. Olo, olo. Jadi mauliate ma di hamu raja i hulahula nami marga Nainggolan. Gabe, gabe amangborungku. Dison ro do hami simatua ni borumuna marga Sitinjak sian Medan. Di siala di parmonding ni inang bao nami on. Gabe amangboru. Tontu sahali dohot do hami marga Sitinjak simatua ni borumuna turut berduka do hami angka amangboru, angka tulang. Gabe ma tu. Marhite i sian balga dohot ias ni roha nami. Molo pe ndang tu songon dia tarbaen hami songon ganti ni ilu manetek, songon na mambantu hamuna di bagasan tingki on. Ba tung las ma roha di badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Songon i ma jo hata sian hami borumuna marga Sitinjak. Gabe, mauliate. Asa songon hata ni umpasa ma sidohonon nami, sititi ma siompa, golang-golang pangarahutna. Tung pe ndang songon dia godang otikna, ba sai Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Ima tutu amangboru. Saonari hupasahat hami ma soara on tu hamuna Pangaribuan. Ulaon dohot ni roha. Dison hami tulang simatua, ro hami simatua ni boru keluarga Pangaribuan. Gabe, gabe amangboru. Patuduhon dohot ni roha nami di naung parjolo marujung, marujung inang nami dison simatua nami. Saotik, di bagasan taon on memang godang angka berita duka di keluarga nami, di keluarganta. Olo, amangboru. 3 bulan na salpu dope bapa naung laho. Tor laho muse inang on. Jadi tangiang nami, tangiangkon hamu, hami anggiat tu joloan ni ari on ro angka silas ni roha, dao ma angka berita angka dukacita, angka silas ni roha ma tagamonta tu kebetulan muse di pengujung taon, tu taon na imbaru na naeng ro siadoponta. Tung songon on pe haroro nami, las ma rohamu angka tulang simatua, boti ma. Ima tutu amangboru. Mauliate ma nang di hita saluhutna, di hamu keluarga besar marga Nainggolan, songon naung tangkas di haroro nami, dibereng hamu hami marga Purba ma marhitehon anak nami helamuna si Purba. Angka amang tulang, molo pe tong songon dia haroro nami, anggiat ma Tuhanta na mamasumasu saluhutna i. Ndang na mambaen tumpak na balga hami tu hamuna manang partolongan na songon na marsandok balga, holan na manungkoli haporseaonmuna dohot na mangurupi do hami. Sipangidoon nami marhitehite tangiang nami, anggiat ma di pudian ni inang on, siganjang umur ma hamu saluhutna angka pinomparna, ro di angka pahompuna ma luhutna. Jadi molo tu sira pe dibaen hamu na annon, lam tu ancimna ma, molo tu gula tu tonggina ma da, angka tulang ningku ma jo, martulang ma jo di haroro nami. Di rohangku ingkon tamba ma rupa. Iya. Dalan nami pasahathon na binoan nami amang parmusik. Jadi marsiaturan ma. Na ro on nuaeng na parjolo Sitinjak, Pangaribuan dohot Purba. Jadi bo itongku ma paniaran ni nangkaningan. Ima manjalo ate. Na parjolo Sitinjak, Pangaribuan dohot Purba. Tung songon i na boi tarpatupa hami di bagasan tingki on, songon na manumpahi hamuna di ulaonta di bagasan tingki on. Songon hata ni na matua ma sidohonon nami tu hamuna angka tulang nami. Bagot na marhalto, dolok marrobean. Horas ma hamu saluhutna angka hulahula nami manjalo, songon i ma hami angka borumuna na mangalean. Emma tutu. Jadi songon i do dohonon nami sian bona hasuhuton marga Nainggolan tu hamuna amangboru nami nangkaning na marligaliga tutur, na parjolo nangkaningan marga Sitinjak, Pangaribuan, dohot marga Purba. Tung mauliate godang do hupasahat roha nami sian bona hasuhuton marga Nainggolan sian hami hulahulamuna, di haroromuna, di hata tungkoltungkol tu hami, i ma na marsitaonon hami di naung parjolo nantulangmuna on dialap Tuhanta sian tonga ni bagas nami, ro hamu turut berdukacita tu hami hulahulamuna marga Nainggolan, las di adat parsarimatuaon ni dainang on, ro hamu angka raja ni amangboru, namboru. Las diboan hamu angka silua na balga, hata sosososo, dohot panumpahion manungkolion di angka ulaonta di bagasan partingkian on, ndang tarbalos hami angka raja ni amangboru, namboru. Molo sian hami pribadi, alai marganda ma sian Tuhanta ma jalo hamu bahon ni i, sidok boti ma hami. Jala di ginjang. Tinahu mulion tio binatu panuhatan. Bahen ma sitiotio las padomu ma tu hasahatan. Jadi songon i ma tu hamu natuatua nami, dipasahat ma tingki tu hamuna angka amang. Oke. Marluga. Mauliate ma amang, mauliate inang. Mauliate ma amang, mauliate inang. Mauliate ma amang, inang. Jadi molo adong dope angka bagian, angka seksi-seksi, sali manghamauliatehon ma annon hami annon angka raja nami, angka inang, amang raja, inang soripada. Molo adong dope. Dison ro do hami atas nama parhalado huria HKBP Sihorbo. Na turut do hami amang inang turut berdukacita atas meninggalnya inang na tahaholongi on. Marhite i ndang pola ganjang dohonon nami, sada ma rohamuna di pudion ni inang na tahaholongi on. Asa anggiat aha na sinangkap ni rohamuna, tulus ma antong pasahaton ni Amanta Debata annon i. Suang songon i ma di hamuna na di tano parserahan, tongtong ma Amanta Debata na manjongjongi jala mandongani hamu. Di lae niba na dua, anggiat ma di pudion ni inang na tahaholongi on, tumibu dapot rongkapmuna, asa boi hamu masitogutoguon angka na martinodohon. Holan on do sidohononnami songon hata ni Tuhanta na mandokkon: Pasahat ma dalanmu tu Jahowa, jala haposi Ibana, asa Ibana paturehon. Molo marhite pos ni roha pasahathon, aha pe na sangkap rohamuna, tongtong ma pasahaton ni Tuhanta ngoni tu hamuna dalan ni angka pasupasuna di pudian ni namborunami on. Marhite i ma, molo pe annon so sadia na boi tarpatupa hami atas nama hurianta HKBP, halashon hamu ma i, sidok boti ma hami atas nama parhalado sian huria HKBP. Pasahat hami tu punguan inang. Mauliate, Inang. Ni roha, dison hami ito eda sian punguan ina HKBP, ndang na adong siboanonnami ito eda dohot angka namboru, alai tangiang do na boi pasahatonnami tu Tuhan i, asa anggiat di pudian ni namboru on boi dapotonmuna angka pasupasu na lam godang, dos rohamuna tahe na marhiboto dohot na mareda, asa boi taruli hamu sude keluarga inti di parninggalon ni namboru on. Nang adong siboan tangannami saotik do ndang sadia i, sai ansim ma i, molo tu garam do sai ansim ma i, molo tu gula do sai manis ma i. Jadi songon on adong punguannami na manang torop so piga hami nuaeng na adong dison. Angka na marhalangan na uli ma i di angka dongannami na so boi ro. I ma na boi sipasahatonnami sian punguan ina, las ma rohamuna manjangkon haroronnami on, boti ma. Na marhabot ni roha. Dison jongjong iba atas nama na membina punguan Rena HKBP na adong di Sihorbo. Molo si Gen diboto do jelas molo punguan i, aktif ia do molo ibana di bagasan punguan i, andorang so sikola dope ibana tu na dao. Jadi di siala ni i molo di haroro ni Rena pada di tingki on, ba ndang ganjang be dohononnami, sai anggiat ma hata ni Debata naung binegemuna sian angka na marholong ni roha, tongtong ma i dipasupasu Tuhan gabe mangkorhon apulapul di tongatonga ni keluargamuna. Sai anggiat ma marhite haporseaon ni namboru on, sai dijalo Tuhan ma ibana di lambungna, asa gabe marlaba ibana na gabe siihuthon Kristus andorang di ngoluna. Lumobi ma di ho Gen, boto hami jelasna ho bao na di parsikolaan. Jumolo ma tongtong lului harajaon ni Debata dohot hatigoranna, dung i tambahononna ma angka ondeng tu hamu. Ondeng on tergolong do on di hapistaran na niluanmi da, bao da. Jadi ringgas ma ho martangiang, ringgas ho marminggu, ulahon ma na hinalomohon ni roha ni Debata, asa saluhutna sininta ni roham gabe boi tongtong pasahaton ni Debata tu ho i hombar tu lomo ni rohana. Dison adong dipatupa atas nama Rena HKBP Sihorbo songon singkat ni ilu manetek. Molo nilaina ndang sadia, alai molo marhite pasupasu ni Debata, sai dipasupasu Debata ma on gabe mangapusi ilu sian simalolongmuna, gabe tarapul hamu di pudian ni namboru on. Songon i ma jolo sahat ni hata na boi dipasahat hami sian atas nama Rena HKBP Sihorbo, mauliate. Mauliate. Mauliate ma di parsaoranta di bagasan partingkian na lehet on, di parsarimautaon ni inanami di bagasan partingkian on. Mauliate ma dohononnami sian bona hasuhuton marga Nainggolan tu hamuna, parhalado ni huria, punguan ina, pembina Rena, do disi ma muse raja naposo, Rena naposo hulala disi, ala na mewakili do inang an. Dung dipangkulingi Tuhanta hami, angka amang, angka inang, marhite hamatean ni inang on, dibuka hamu do dohot huria. Dung di ari na salpu muse, ro do hamu mangapuli. Jadi silua na balga do naung dipasahatmuna tu hami bona suhut marga Nainggolan. Anggiat ma sahat antong songon tangiangmuna i, angka amang, angka inang. Dapot ma angka songon na taluluan i, apalagi angka di anggingkon na so marhasohotan dope tibu dapotan rongkap na di bagasan parsikolaan pe ibana, lam pistar ibana, dapot angka na niluluanna. Ndang tarbalos hami angka amang, angka inang, halojaonmuna i dohot di angka pingkiranmuna i manang pandapotmuna i tu hami bona suhut marga Nainggolan. Sian Tuhanta ma jaloonmuna balos ni i. Manang songon dia pe singkat ni parjambaran manang hasea ni ulaon na hupatupa hami sian bona suhut marga Nainggolan. Las ma roha ni amang dohot inang nuaeng dison. Sidok boti ma hami amang inang. Hamu ma manjalo amang ah. O amang na malo. Las ma sijalangan hami, baen ma gondang na hombar i amang. Jadi molo adong dope seksi-seksi, adong nangkaningan sahat tu pinggolhu, muda-mudi ni Desa Sihorbo. Na, punguan na marhabot ni roha, dison ro do hami sian punguan muda-mudi Dusun Dua Desa Sihorbo na adong di luat on. I ma na dohot do hami berdukacita atas meninggalnya seorang ibu dari keluarga besar ini. Songon hata sidohonon nami tu dongan nami si Genesis, Gen, dison ro do hami dongan-donganmu sian muda-mudi, i ma na laho mangapuli dohot mangalean hata sotik na gabe semangat di ho. Gen, di pudian ni ompung on, unang ala ni ditinggalhon ho gabe marsak roham. Ingkon torus do ho semangat, perjuangkon sikolami. Gabe cita-cita, aha na dicita-citahon ho selama di ngolu ni ompung on. Nang songon i di tonga-tonga ni keluarga, jangan berputus asa, tetap berdoa kepada Tuhan. Tuhan akan memberikan yang terbaik kepada orang yang ingin memintanya. Songon hata ni Debata na tartulis di Matius 5 ayat 4. Martua ma na marsak roha, ai siapulon do nasida. Songon i ma jo hata sotik na boi dipasahat hami. Di lambung ni hatana i, adong do ganti ni krans bunga na laho sipasahaton nami. Otik sisadia pe na boi tarbaen hami, las ma roha ni keluarga na manjalo. Pergunahon hamu ma on tu angka na porlu di pudi ni ulaon on. Songon i ma hata na boi pasahat hami, mauliate. Mauliate ma di hamuna muda-mudi Dusun Tolu, Dusun Dua. Dusun Dua. I ma na dialap Tuhan sada ina sian tonga-tonga ni keluarga nami. Jala dohot hamuna muda-mudi Dusun Dua marhabot ni roha. Martangiang ma hami tutu tu Tuhanta, sai anggiat ma ditambai di hamu hapistaran, nang songon i hasehaton. Asa adong muse kan lam balgana punguan na adong di tonga-tonga ni lingkungan dua Sihorbo. Asa lam balga punguan on di angka na mangulahon las ni roha nang habot ni roha. Jadi songon nangkaningan ro hamu dipasahat hamu muse kan hata ni Tuhan. Jadi tongtong do hami mandok mauliate, Dipasahat hamu songon pelean na balga di tonga-tonga ni keluarga tarlumobi tu udangkon. Sai anggiat ma tutu manjangkon badan dohot tondina nang disahaphon Tuhan ma i tu ibana, asa torus ibana sikola, alai tongtong do hami mangido, tongtong buat hamu udangkon di bagasanmuna tong di bagasan tangiang. Jadi songon i ma, ndang adong boi hatahononnami selain mandok mauliate tu hamuna. Mauliate godang ma di hamuna punguan muda-mudi Dusun Dua. Songon i ma na boi tardokkon hami, songon i ma di hamuna raja ni pandenami. Molo tung songon on pe na boi hasahatan pasahatonnami tu hamuna, las ma na roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Jadi songon i dipasahat hami ma asa hamu manjalo sitio-tio. Mauliate ma di amang pargonsinami, baen hamu ma musik asa marsijalangan hami dohot keluarganami on. Mauliate. Parade dalan na manomu Tuhan i, ungkap roham rade tondim managami. Bege joujou na dompak ho, sai jalo unang tulak ro tu ho. Ndang leleng be tingkina na naeng ro, so sanga be hubosa molo ro. Sude portibi on hubuntal ma, hobasi ma dirim sai tomu ma. Atik boha do. Di ma laengku, ala nga rinding hami dohot tulangnami marga Gultom, baen hamu ma panomu-nomuonna. Jadi mauliate ma. Suang songon i ma nang di hamu parmusiknami, ala ro ma raja i, hula-hulanami, nang tulang rorobotnami, baen amang, asa hutomu-tomu hami raja i. Langsung eme na marlundu. Mauliate ma. Dinding do hami sahat di tonga ni alaman na marampang na marjual on, pangalapan sangap, pangalapan tua. Hombar tusi angka amangboru, dohononnami do di angka panomunomuonmuna. Asa silamlam uruk-uruk ma inna silamlam aek Toba. Dung sahat hami angka raja ni hulahulamuna saluhutna, dakdanak pe ndang adong na marungut, saluhutna marlas ni roha. Hombar tusi do angka amangboru, di bagasan ombas on, di ari na uli, di ari na lehot on, di parnangkok ni matanari on. Dipasupasu Tuhanta ma lumobi parsaoranta di tonga ni alaman na marampang na marjual on. Di naung marsialahon marujung sada borunami sian jolomuna, sian jolo ni huta, sian jolo ni huria, las tilahaon ma antong marga Sinambela. Taruli do hami di angka pasupasu na sian nilean ni Debata di pardalan ni angka ngolunta. Ndang tardodo hami, ndang tarlimit hami denggan basa ni Debata. On ma haroa partingkian dibuhul Debata di borunami on. Marujung ma ibana sian tongatongamu, sian tongatonganta, sian tongatonga ni huta dohot huria. Alai marhitehon di parmonding ni borunami mansai las do roha nang pe jut roha ni pardagingon. Dia ma i angka amangboru, marujung borunami on. Gabe ro Tondi Porbadia dilehon di hamu hasadaon ni roha. Dia ma hasadaon ni roha i? I ma naung pinahehemu. I ma amangborunami na parjolo monding i. Ala ni i do mansai las rohanami. On ma tutu partingkian dibaen Debata di parmonding ni borunami on. Gabe dapot hasadaon ni roha. Lumobi nang di angka amangborunami angka na tininggalhononna. Las i do hata ni ompunta Tampulan ni Sibaganding i Dolok Nanggo Pangiringan, tung tangkas do marga Nainggolan horas na marhahamaranggi. Jala dipatulus Tuhanta saut masipairingiringan. Hombar tusi ma di las ni rohanami. Pinompar ni ompunami si Raja Oloan, boru dohot bere, dongan sapeda Panjaitan. Las mangiring ma tulangnami marga Gultom. I ma na mangaramoti hami di pardalan ni angka ulaon di paradatan na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu i. Huboan hami do i ma eme na olo marlundu. Anggiat ma tangi Amanta Debata di desa pandohannami dohot pangidoannami, marlundu ma di hamu panggabean, marlundu parhorasan. I ma tutu. Las mangihut do hutuhutu ni angka nantulangmu, boras sipir ni tondi asa pirmin na pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tondi ni hamu saluhutna di ruhut ni angka na marhahamaranggi jala ditamba Tuhanta dalan ni panamotan. I ma tutu rajanami. Hombar tusi ma angka amangboru. Di angka hata ni na matua, angka ompunta na parjolo i martungkothon sian Lagundi. Angka adat na pinungka ni ompunta na parjolo tung tangkas do i diramoti angka jolma na parpudi. Bodo tong songon i dope angka pandohannami di singkat ni eme na olo marlundu dohot boras sipir ni tondi. Anggiat ma disahaphon Debata. Anggiat ma sipairingiringan hamu sahata tu dolok sahata tu toruan. Anggiat dioloi Debata nasa pangidoannami, sahat angka pasupasu na godang mambahen rohamuna mansai sonang. Tinggal tulang. Ditaringot eme na marlundu i asa patar do isondong haberem angka ibotonami, molo tung parjolo pe nasida, sai sian nasida do tong angka tulangnami, las roha ni tulang ate. Ala adong do angka tanggo bibir ni hirang inda sian tabo halak na marpariban. Ala adong do angka silua ni angka borunami, hupasahat hami tu borunami jo parjolo. Asa tarida hamu angka ito. I ma tutu, parjolo ma hita tongtong mandok mauliate tu Debata, di siala asi dohot holong ni rohana, mangiring hita marhahipason sahat tu tingki on. Boi tutu tapadopadop bangke ni kakaknami naung parjolo manjoloi hita. Tarlumobi ma di hamu keluarga Nainggolan. Las do rohanami mangida hamu. Sada rohamuna mangulahon adat di tingki on. Alani, tongtong ma Tuhan mambalashon i tu hamuna ganup. Tarlumobi ma tongtong di borunami, helanami, parlobi ma anakkonnami sian na dao, Bapak Alvaro. Ate to? Molo ulaon on memang tu joloan ni ari on di hamu. Tamba las ni roha ate amang. Di hamu na dua, di anakku na tongtong dope sikola nuaeng. Sukses ma ho ito tu joloan ni ari on da. Sahat ma sikolami. Molo pos rohanta tu Tuhan lehononna do i. Ai Tuhan i do donganta parsigantunganta. Nang di anakku si Gio. Molo tung dapot rongkap ho tu joloan ni ari on ito, lului ma na boi dos roham da ito da. Asa boi paturuturuonmu angka adekmu dohot angka ibotom on saluhutna. Nang di ho anggi parumaen. Huboto do songon dia burju ni rohamuna ate. Icerita do angka ho tu au cerita torus. Selama marsahit on, patorangonku do. Olo tu jabungku do ro torus. Na belakangan on, piga taon on di jabu ni si Pangaribuan ma. Terakhir ro ma imana tu Semati tu jabu ni Sitinjak. Ndang dilaosi be sian jabungku. Holan i ma kenangan dibaen on. Alai martelepon do imana tu au na di Sabtu. Marvideo call, hape ndang tarangkat au ala adong kejadian banjir di huta nami an, ndang adong internet. Sabar hamu angka amang da inang. Ingkon patorangonku do tu hita saluhutna. I nama pe kenangan terakhir di hami dohot kakak nangkok on. Alana torus do marcerita tu au, manang na songon dia pe ceritana, mengkel-engkel do hami baen on torus. Nang pe imana na marsahit, tetap do mambaen semangat di hami saluhutna. Jadi di angka helangku sude dohot borungku, burju-burju do hamu nian. Huboto do tong dohot omak si Paima. Sehat ma ho inang, las rohanta ate. Nga dapot be na sininta ni rohami, sai sehat ma ho tu joloan ni ari on. Dos ma rohamuna, sasada ma rohamuna, sai tongtong ditambai Tuhan i pasu-pasu tu hamuna ganup. Jadi songon siluanami, songon ganti ulu manetek tu paribannami on. Tong do hami angka na marpariban dohot angka ianakkonnami saluhutna dohot angka parumaen. Molo annon pe ipasahat hami on, ganti ni siluanami on, mangurupi angka ianakkonnami on. Sititi ma inna sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia dipatupa hami siluanami on di tingki on, sai godang ma pangarahutna. Emma tutu. Mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhanta. Hami amangborunami. Gabe, gabe tulang. Molo taringot di eme na marlundu, maksud ni tulangnami panuturi di angka ulaonnami. Singkop ma na naeng pasahatonnami angka ulos sangkot, ulos panggabei, ulos pangkirapon di angka ulos sarimatua on. Songon i ma jo sidohononnami tu hamu. Gabe, gabe, pasahat da tulang ma. Pitu ma tubu ni borunami on. Marjojor ma jo na pitu i, alai parjolo ma angka baba. Unang sihal dalihan. Nunga, nunga, nunga tulang. Nunga tulang. Marsiangkangan borunami on. Naeng diigil rohanta diain Debata tu lambungna, i ma surgo hasonangan saleleng ni lelengna. Dalannami mangido pasupasu sian adopan ni Debata. Anggiat dioloi Debata nasa pangidoannami. Endena parmusiknami, O Jerusalem Kota Mulia. Duti. Masuk ma muse. Tolu amangboru nami na martinodohon hasuhuton ma sada. Na dua nai ma. Pinompar ni amangboru nami na dua nai. Anak gondangna sai solhot tu silangmi. Songon i ma muse sahat ma tu angka boru iboto ni hela nami na marhahamaranggi. Baen damang gondangna ende lima rasu ualu sai patogu rohangki. Jadi masuk ma hita tu angka na marhahamaranggi. Olo. Jomba. Mauliate ma di angka namboru nami, amangboru nami, di angka ulos na hupasahat hami tu hamu. Ndang ala ni hapalna, ndang ala ni tipisna, alai parsaoranta marhite pasupasu na sian Debata, marhite holong na sian Tuhanta i. Tung tuat ma i di abaramu, ampe di parsabubuanmuna, di angka ulos na pangkirap ma i sian na dao, manjou di angka na jumonok, di angka pansamotan na uli, angka na denggan di hamu. Dohonon nami ma songon hata ni silupan ni na matua, asa tio do inna aek di sumur, tung ganjang ma i antong aek di bondar. Marhite ulaon parsarimatuan ni boru nami, pos do roha nami di hamu pinompar ni Ompunta Toga Nainggolan, saluhutna ma hamu siganjang umur jala sitorop pinompar. Simonang-monang ma hupasahat hami santabi tulang ate, asa singkop jo sian angka berem, boru-boru, baen hamu ma boru hasian na pinasahatmuna on. Naeng pasahaton nami ma silua nami on. Gabe na. Baen hamu ma gondang na hombar tusi. Gabe. Mauliate. Pasingkop, sabar jo parmusik nami. Pasingkop unang saburan on. I do, dia pe na niluluan i do. Olo. Tu hamu na sabona hasuhuton, lumobi ma di anakkon dohot boru parumaen hela ni namborungku Alparo on. Tu songon i pe angka lae angka ito, di haroro nami di na ro hami mandapothon hamu mangidurhon uduran ni tulangmu amangboru nami marga Sinambela. Adong dihuti angka nantulangtulangmu di angka silua ni tangan, anggiat marhitehon i dipasupasu Tuhan angka parhitean i marhite eme na olo marlundu singkat ni parbue pir i. Asa marlundu ma di hamu panggabean parhorasan. I ma tutu. Dipasupasu Tuhan habisuhon, ganjang ni umur, mardongan hahipason i. I ma tutu. Asa songon na nidok ni natuatua ma dohonon nami di singkat ni hata ni parbue pir na boi tarpasahat hami. Asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimu saluhutna antong, jomutjomut angka dalan ni pangomoan. I ma tutu. Jadi laos udut tusi ma di hamuna lae nami, di dos ni rohanta di na bodari, di na martonggo raja hita sian hami tulangmuna marga Gultom. Tolu lembar ma ulos ate angka amangboru. Gabe, gabe tulang. Jadi di haroro nami nuaeng nunga ro be hami angka tulangmuna laho pasahathon i, anggiat marhitehon ulos na ganjang sitorop rambu on di pudian ni namboru nami Ompu Alparo on secara khusus di hamu angka pomparanna, ianakhonna saluhutna. Asa ganjang ma antong barita gabe, ganjang barita horas, jala tumorop sian rambu ni ulos on pomparan ni namborungkon di angka pudianna. Gabe, gabe. Jadi songon i ma di laengku ama ni Alparo ate dohot di itongku dison. Haroro nami lae, on na maratingkina hami mandok sidohonon nami laho manonahon angka na uli i. Asa tung adong annon siparhajopon ni roham, sipahusorhusoronmu di tingki na laho modom ho. Jadi nuaeng di laengku secara khusus di ho ito, tonahonon nami do tu ho hami amongmu. Molo ho nga gabe sada ina annon di tongatonga ni keluarga Ompu Alparo. Hutangi hami nangkin ulaon on sari matua dua nai sisarihononmu. Na saelaon on mungkin harat do roham simatuam laho manarihon on. Alai na pasti di partingkian on di pos ni roha ni namborungkon manadingkon ho, ingkon pangkeon ni Tuhan ho gabe sada ina di tongatonga ni marga Nainggolan on. Alani i naeng dohononku tu ho, parbahulbahul na bolon ma ho. Molo ho manganju dua nai tinodohonmu na so marhasohotan, tamba edam dohot baom. Patuduhonmu ma on di bagasan tingki on asa unang marisuang na niulam dohot na nihalojahonmu di bagasan tingki on. Las ni roha nami anggiat di pudian ni. Oh, jadi songon on ma, molo na manjalo on ala sian namborungkon do haroro nami. Inna roha nami sada ma tu anak, sada tu boru, sada ma tu pahompu ni namboru nami. Boha angka amangboru? Mangarade ma tuson. Sada ma sian anak, parsanggoman ma sude anak. Annon ma dung dijalo ho jalo muse ate. Unang apala martindi ulos i. Baen ma amang laguna na hombar tusi. Jadi songon i ma di lae nami dohot angka iboto nami. Pos do roha nami angka ito, sada ma rohamu sada tahimu annon, laho patureturehon di angka di pudian ni namboru nami on. Antong, singkopon nami ma di pandohan nami, simonangmonang ma, balintang ma pagabe na tumundalhon sitadoan di hamu saluhut pomparan ni namboru nami on. Arimu ma gabe asal ma olo hamu tangkas, marsipaolooloan. Simonang-monang ma partingkian on hupasahat hami tu amangboru nami Sinambela. Memang songon i do. Damang, ho, disan ma hamu. Ai i do mamuhai angka ulaon molo tung adong annon somba-somba ni angka gellengta. Disan hamu. I do tong asa martangga pajojori songon na tu bagas. I do. Nunga be angka tulang. Baru ge tapageser tu son angka raja bolon. I do do ba. Ai dia angka paniaran boru ni raja i. Angka boru ni raja i mambaen las roha ni angka ama. Laho dapothon hamu tusan. I do. Nunga tulang. Jadi songon i ma angka lae na basa. Hamu parmusik nami. Asa borhat hami manomba raja i. Baen amang musikna i. Na di buri baen. Santabi ma jo angka lae na basa, andorang so dipasahat hamu angka hata na uli, angka hata na denggan i. Laos songon i do amang pande parhobas nami. Memang molo di hami, ompu ni pardompu nami si Raja Oloan, ingkon jojor do i molo di hami angka ulaon. Otik inna sipir ni tondi, godang sibutongbutong, alai molo songon hami hasuhuton marga Sinambela, sahat ma tu dongan sapadan nami angka pande parhobas, na adong i pasira hamu ma isi, denggan-denggan baen hamu, baen hamu ma jo tu hahadoli nami Naibaho. Naibaho. I do tong, asa. Oke. I do. Pasahat muse aha ni ulos. Iya. Oke. Nga singkop. Tu raja i Gultom. Tu tulang nami Gultom ma. Tulang nami Gultom. Pasahat ma ito. Jadi songon i ma raja nami, di piso na ganjang na boi hupatupa hami. Molo tung na tinompa ni pamarentanta i pe hupatupa hami raja nami, halashon raja i ma i. Songon i ma pangidoan nami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di hamu saluhutna angka lae nami, amangboru nami. Di naung taruli hami di naung martonga ni bagas na niontangmuna. Molo tung pe sai di tonga ni alaman na marampang na marjual, tung tangkas do hubereng hami, parsolihon hami do di angka pambahenanmuna, i ma ihot ni piso na ganjang i. Ganjang ma tutu barita, gabe ganjang ma hita horas. Di angka na uli, angka na didengganmuna, mansai las ma roha ni badan, las roha ni tondi. Antong dengke ni sibelean ma i didurung sian tonga ni tao. Ba horas ma hamu angka amangboru nami na mangalean, hipas-hipas ma hula-hulamuna na manjalo. Ima tutu. Antar songon i do amangboru, ala nga manjalo piso hami. Baenonta ma do pasahat papiringkon nami goar pasituak na tonggi. Gabe, gabe, amang. Jadi laos songon i ma. Lumobi tolu damang. Kan i do, tamba ma sada ompungmu parlabur sada. Parjolo tu pinompar ni na dua nai. On ma piso na ganjang di hamu. Pasituak na tonggi. Si Pangaribuan, Pangaribuan. Ima di ho do anakmu da. Pinompar ni damang si nomor dua. Si nomor dua. Martudu ho. Olo, bagak do ho ale, sai songon na mabiar ho. Nga. Sahat ma antong dohonon nami ma songon hata ni situatua. Asa bona ni aek puli ma ninna sian dolok ni Sitapongan. Pos ma rohamu angka amangboru dohot hamu angka lae na basa dohot hamu angka bere nami saluhutna dohot angka boru nami, martamba-tamba ma lehonon Debata di hamu angka na uli. Suang songon i ma antong dalan ni panamotan. Ima tutu. Tombak ni parbuluan do hatubuan ni hau simartolu. Marhite angka ulaon na pinatupamuna di angka bere nami na so hamarsohot asa dapot na niluluan, jumpa na nijalahan, las itamba Tuhanta ma antong dalan ni ngolu-ngolu. Ima tutu. Antong naung 17 ma jumadi 18. Sude angka hata pasupasu na uli sian raja ni hulahula muna saluhutna na dongan angka sahuta. Tung tangkas ma i dioloi Debata, las ampu hamu ma i antong martonga ni jabu. Ima tutu. Songon i ma sidohonon nami tu hamu angka lae nami. Laos pasahat hami ma tu tulang nami Gultom. Sada hata ma hita tulang. Nga. Nga sik. Aha dope? Jadi gabe ma. Huta Balige do hatubuan ni aek na tio, huta Parapat ma i antong anggo uli panatapan. Ala nunga singkop ulaon nami, baen damang ma sitiotio, las padomu ma antong dohot hasahatan asa sahat na uli sahat na denggan i. Horas. Tu hulahula dia nama acara on? Hulahula. Dipasahat hami partingkian on tu hamuna hulahula nami Siagian. Asa dipasahat raja i huti-huti nang video ni angka nantulang nami. Baen amang musik i. Na saluhutna raja ni amangboru nami marga Nainggolan. Dison angka raja ni amangboru, nunga sahat be hami martonga ni alamanmuna na marampang na marjual on. Amangboru, dihuti angka nantulangmu do. Adong dison songon eme na olo marlundu. Asa anggiat ma marlundu di hamuna panggabean parhoroasan tumpahon ni Amantua na martua Debata. Suang songon i nang parbue pir. Asa pir ma inna pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna pomparan ni namboru nami naung sarimatua on, lujuluju ma nang dalan ni angka pansamotan. I ma tutu. Jadi songon i ma jo angka amangboru, songon sahat ni hutihutian ni angka nantulangmu. Gabe. Tarsingot tu tonggo rajanta na bodari amangboru. Sian dos rohanta do i, anggo hami nian ndang na talu mangalean hami amangboru. Alai dos ni roha i do sesuai pangkataionta na bodari di tonggo rajanta. Tolu ma amangboru ulos na boi tarpasahat hami. Pas do i amangboru? Gabe, gabe. Jadi didok roha, tor langsung ma i. Olo, olo tulang. Jadi pengaturanna amangboru, ulos sitolutolu i. Molo tolu on memang boi ma dohonon, asa tubu ngolungolu, anggiat ma tutu ditangihon Amanta na martua Debata angka tangiangta ate amangboru. Ia parpeak ni ulos on sada ma on tu helanami. Ala pasahat ulos ma hami tu ianakkonnami on, baen ma jo amang gondang na hombar tusi. Tu pahompu. Sada tu pahompu, ise tu pahompu? Olo, sian jolo, sian jolo. Nah, ulang ma sio. Atau gimana, nah? Ulang jo, sama tu pahompu jo, Bang. Masuk pahompu. Sian jolo, sian jolo. Ya, oke. Lalu terus. Tu ibotona, langsung sambung. Jadi tor songon i amangboru. Gabe tulang. Gabe ma jala horas di hamuna saluhutna pomparan ni ibotonami na sarimatua on. Molo tung pe songon i na boi parsahat ni ulos na ganjang dohot ulos sitorop rambu na tarpasahat hami tu hamuna saluhutna pomparan ni ibotonami on. Las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna manjalo i angka raja ni amangboru. Gabe tulang, gabe tulang. Asa songon nidok ni na matua na mandok, asa eme sitamba tua ma parlinggoman siborok, Amanta Debata do silehon tua, horas jala gabe ma hita saluhutna diparorot. I ma tutu, i ma tutu. Asa balintang pagabe ma inna tumundalhon sitadoan. Di hamuna pomparan ni namborunami on, arimuna do gabe, asal ma tongtong hamu dos rohamu marsiurupurupan. I ma tutu tulang. Jadi asa sahat na uli ate angka amangboru. Sahat na denggan, asa hasahatan ni ma baen, asa sahat-sahat ni solu ma inna, sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat ulos hupasahat hami tu hamuna pargellengonnami, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma hita tu parhorasan. Sidok boti ma hami angka raja ni amangboru. Raja bolon, raja siagian, nami. Dalannami mandok mauliate tu Tuhan, nang tu hamuna. Paloas raja i ma jo hami marsomba tu hamuna. Podam do i tu hami, ndang suda inna pudung, ia so sangkut gabe palia, ndang suda inna uhum, anggo pambahenannami, nang pe so sadia. Songon i ma rajanami, asa hupinta gondangna. Gabe amangboru. Na malonami, batu na boru. Asa ro hami marsomba mangadophon hulahulanami. Taturhon ma. do hata ni na matua na mandok, asa bagot do na marhalto, dolok do na marrobean. Horas ma hami hulahulamuna saluhutna na manjalo, tu gandana ma di hamuna singkat ni amangboru na mangalean. Sidok boti ma hata sian hami hulahulamuna marga Siagian, haraja ni amangboru nami marga Nainggolan. Mauliate ma. Gabe tulang, mauliate tulang. Jadi hilala roha, hasahatan na i nama? I nama tulang. Jadi mauliate ma di hamuna pande nami. Ala nga simpul tortor nami di hami na marhulahula marboru. Baen ma amang gondang hasahatan i. Horas, horas, horas. Jadi songon i ma talanjut ma muse acaranta. Tu hamuna natuatua huta Sihorbo, STM, pande huta, STM, tetangga, aleale, hombar jabu Siamun dohot hombar jabu Hambirang. Nang songon i raja na nidapot, pangula ni huria HKBP, huria tetangga, parhobas ama nang parhobas ina, nang songon i pemerintah setempat. Satu. Jadi tu hita dongan saparadatan ni hasuhuton bolon on, asa dison hita hasuhuton marga Nainggolan. Dison jongjong hami dongan saparadatanmuna na adong di tongatonga ni Sihorbo on. Molo pe marutusan hami nuaeng dison, boha ma baenon alani situasi i do na mambaen. Lumobi ma di ho sada, di ho angka itompamuna saluhutna. Tenaga, pingkiran, dung marujung ngolu on omakmon, molo hami dongan sahutam, hupatupa hami do na boi tarpatupa hami. Gogo ma paling utama, dibereng ho do mulai sian na mamungka na sogot, sahat ro di na mangujungi, molo hami sitambai do torus. Ndang tarbaen so adong angka hahurangannami di na mangulahon ulaonnami. Tu hamuna saluhutna bona hasuhuton. I dope na boi tarbaen hami. I dope na tolap gogonami. Di na sinurumuna hami mangulahon ulaon i, toho lehet do hubereng hami. On pe pos ma roha pangidoannami tu Amanta Debata, di hamuna saluhutna na tinading ni ibotongkon. Na di pangarantoan pe hamuna, tongtong ma diramoti Amanta Debata hamu di na mangalului ariari ni ngolumuna hamu tu angka tingki na naeng ro. Nang berengkon pe na di karejo di pamarenta, tongtong ma diramoti Amanta Debata ho di na mangulahon tugas na pinasahat ni pamarenta tu ho. Lumobi ma tu siampudan na di bagasan pendidikan. Pangidoannami sian huta mandok tu ho bere. Sai ditambai Debata ma di ho bisuk, dilean hapistaran na sian Tuhanta i. Asa boi dapot na niluluanmu, jumpa ma na jinalahanmu. Tu joloan on pasupasuon ni Tuhanta. Tung songon i pe hata na jempek na boi sian hami dongan saparadatan ni on dainang on, las ma roha ni badanmuna, las ma nang roha ni partondionmuna. Asa dohononnami ma songon nidok ni na matua, horbo ni Baniara ma ninna, dipabara ma i unang malua. Di dia pe hamu di pangarantoan nang di huta, sai unang ma mara, Debata ma na mandongani hamuna. I ma tutu. Pinasahat ma parjolo huria ma. Parhalado nang songon i raja ni dapot. Asa. Kebetulan adong hami sian pamarenta. Las sekalian jalangonnami ma annon pasahatonnami siluanami. Oi do. O, mauliate tulang. Asa ditangiangkon nion angka pinompar ni inangudanami on. Alani di hamu pandenami, baen ma jo hombar na laho tusi. gabe. Ala naeng masijalangan nama hami manang. Hum ma hita masijalangan da. Baen damang jo gondang na hombar tusi. Jadi, andorang so sahat tu parhalado ni huria, molo adong dope acara di hita, asa tasingkopi. Songon i ma. Alana tu parbadai. Dohot ulosta i, boi be i tabuka ulos. Marende hita parkibot 374. Nasa jolma ingkon mate, ingkon mago sibuli. Sada ngolu ingkon mate asa tung denggan muse. Daging on do gabe bangke jala ingkon do malangke. Asa sogot bangkengki tu hasangaponna i. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Amen. Ahu do haheheon dohot hangoluan, ninna Tuhan Jesus. Na mangolu do ganup na porsea di Ahu, atik pe mate ibana. Jala ndang mate be ibana ro di saleleng ni lelengna. Amen. Martangiang. Punguan na marhabot ni roha, di hamuna saluhutna keluarga ianakhon ni ina na tahaholongi on, di apala tingki on, molo di bagasan ilu, di bagasan arsak hamu nang piga-piga ari on, jala nunga dibege hamu godang hata tangiang, godang hata togar-togar na pinasahat ni angka dongan na mangkaholongi hamu angka keluarga sisolhot, peop hamu ma i di bagasan rohamu. I ma bahen hamu asa boi tarapul rohamu. Jala hata ni Debata na laho pasahatonnami tu hamu, songon sipangapul di rohamuna na marsak nuaeng, dienet ma sian 1 Korintus 10 ayat 13. Songon on didok. Holan pangunjunan na patut ni jolma do naung mangonai tu hamu. Haposan do Debata, ndang loasonna hamu unjunan lobi sian gogomuna. Ibana na parohon pangunjunan i, laos Ibana do mambaen hapateanna asa tartaon hamu. I ma sahat ni hata ni Tuhan. Molo na sinirang ni hamate, andigan boi be pajumpa? Ndang boi be. I do umbahen ndang ambatonnami arsak ni rohamu, ndang ambatonnami sitaonon ilumuna i, alai na naeng dohononnami, unang ma songon sibelebegu na so marpanghirimon dompak Debata, na sai mangangguhi, mangangguhi, ndang pasahathon dirina tu Tuhan i. Sitaonon na pinasahat ni Tuhan i tu hita, ndang lobi i sian sitaonon na patut tu hita. Manang didok ndang unjunon ni Debata hita lobi sian gogonta. Molo pe di partinading ni ina na taholongi on, ndang harus ingkon pahilala. Dihilala hamu angka ianakhonna. Ala adong dope na so marhasohotan, jala adong dope na so tubuan ianakhon. Molo di rohamu nian, jolo singkop ma nian sude. Molo di rohamu nian, nanggo pala marhasohotan sude nian hami, inna rohamu do. Alai ndang i. Molo hita mandok songon i, alai pandok ni Debata, ndang. Na ingkon on ma na masa nuaeng. Molo pe di piga leleng on diurus hamu inang on, marsahit ibana. Jala yakin do au, dibaen hamu do ra nasa tolap ni gogomu, nasa holong ni rohamu. Anggiat nian boi sehat inang on. Anggiat nian boi ganjang umurna songon na hinirimuna i. Alani nunga borhat be inang na taholongi on mandapothon Tuhan i. Pasahat hamu ma, tapasahat ma inang on tu inganan paradiananna i. Jala di pudian ni inang on, dapotan pasupasu na godang ma hamu saluhutna. Dapotan las ni roha ma hamu saluhutna angka ianakhonna. Jala angka nasa na hinirimuna, anggiat jumpa i sian adopan ni Debata, na so marhasohotan dope, dapot ma sirongkap ni tondi. Angka na di bagasan parsikolaan dope, dapot ma habisuhon na sian Debata. Angka na di bagasan paima-ima ianakhon dope, Debata ma na pasahathon songon na tahirim i. Antong, tapaborhat ma ina na tahaholongi on. Di bagasan pangaramotion ni Debata ma hamu di pudian ni ari on. Dapotmu ma ragam ni pasupasu nang las ni roha. Amen. Loas au asa laho tu Jesusku tu na dao. Ai marlungun do rohangku mandapothon Debatangku, asa didapuna au, asa didapuna au. Dipasupasu Tuhan Debata ma ho, laho ruar dohot laho bongot. Olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Marende ma hita, laos ditutup. Holong do roha ni Debatangku, holong rohana. Pujuni, pujuni. Ai dipatupa do haluaon marhite Jesus Anakna i. Parihot ahu dibahen dosa na so tarbahen malua ahu. Kaluar hamu. Kaluar, pijak, pijak, kaluar, pijak. Angkat, hau. Hau. Hau parjolo. Oke, paturun pala-pala. Paturun pala-pala. Paturun pala-pala. Paturun i, paturun i. Paturun, deke, deke, songon paturun. Paturun, paturun torus. Torus, torus. Torus, torus, paturun na hiton. Torus, torus. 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 Oke. Angkat, angkat, angkat. Satu, dua, tiga. Lagi, lagi. Angkat, angkat, angkat. Dah, udah. Pangali, pangali, pangali. Udah ketemu na tong baru kamu hami so. Oke, satu. Nang mamodom ho na martua i na maradian sian ulaon i. Godang mamodom ho da martua i na maradian sian ulaon i. Na niulamu di hajolmaon jala na mangihut i tu surgo. Na niulamu di hajolmaon jala na mangihut tu surgo. Ale Mortiana boru Sinambela, panggoaran Ompu Alvaro boru. Sian tano do parmulaan ni dagingmu, mulak ma i gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho, dohot Tuhan Jesus Kristus na paluahon ho sian dosa, dohot Tondi Parbadia na manjou ho tu hangoluan na so ra suda, i ma mangaramoti orbuk ni bangkem paima ro ari parpudi. Martua do angka na mate marhitehite Tuhan i olat ni on, olo ninna Tondi i, asa maradian nasida sian angka ulaonna, ai na mangihut tu nasida do angka niula nasida. Amen. Martangiang ma hita. Laho mandabu tano dipasahat ma marhite hata ni Debata. Adong dope. Adong dope. Hehehe do muse pamatangkon sian tano manon. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku, haleluya, haleluya. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku. Haleluya, haleluya. Ra mandok ma hita di bagasan tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga songon na di banua ginjang. Bere ma hami sadari on hangoluan siap ari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai dongannmu do harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hita on saluhutna. Amen. Marende hita sian 347, Malas Ditutup. Sai ma sipaidaan do na porsea i dung sahat bilakkana tu hasonangan i. Sai ma sipaidaan. Dung sahat bilakkana. sian hita on. Di na parjolo naung marujung ngolu dainang on na di ari Sabtu. Bodarina sian Kota Medan, taripar sahat tu huta on diboan hami.